Ali, ali. Wah. 3 tahun, Bro. Linggih, linggih. 3 tahun yang lalu, jani mara bin suud, Covid kondén masih suud. Wah, lautan manusia. Wih, reuni liak jani. Woi. Yang penting pokoknya happy, yang penting tetap dengan protokol kesehatan, Ida Dané sing mungkin jaga jarak tetapi tetap disiplin, sampunang diunggah napi malih siaran langsung. Prajuru duéné bertanggung jawab nih. Ngaé calonarang nih bah banting otak nih. PPKM bin koné menék level, cara Mi Kober tuh. Wih, itu khusus tuh. Tim penilai khusus di Wantilan. Ané sing bani damuh-damuhan itu. Oh, hébat uling mara macelep di peken, Bapak. Ngayah napi nonton. Yén ngayah pun napi ngayah dados macelep yén nonton muter, Pak. Iki calonarang top spektakuler. Watangan, wih, kayang niki tiang ngaé calonarang jumah tiangé watangan makremasi. Orang ngenyetang guminé pakéweh apa ben jani Buda Kliwon pegat wakan. Suba suud nguncal balungé, kuala kopiné sing suud-suud. Jani koné hari monyet sedunia apa adané. Jadi hari kera sedunia, tapi sayangné bojogé sing nawang ibané diperingati. Bojogé sing nyidang sangkep tuh. Iraga kadi rasa mabalik calonarang berpikir jumah tiangé ngodalin berpikir mangku harus masueb. Melah mangku papat lingsir-lingsir, oh, nyetuh swab. Papat mangkuné kutus positif. Kayang mangku istri positif. Nyén olih ngantebang bantené. Wih, jero niki kan luar biasa nih. Woi, yang héran nih seken, héran, héran, bangké héran. Boleh ngetaut telung tiban calonarang sing ada ramé uga niki dingeh calonarang nganggo harak koné ada. Payah harak tiangé jero, pokokné dan mulih. Nah, mangkin niki nak kayunin sareng sami kéngkén cara raga berkesenian, minum boleh tapi jangan sampai kebablasan. Nih, yang paling penting. Sing ada nombang nak minum, harus dilestarikan arak nika, arak nika patokan liak, harus dilestarikan. Yén liak sing ada, gumi Bali ni tengetné ilang. Liak sing ada, gagal konyan. Huh, leluhuré pidan unyum lajang liak. Pang sakti to. Kena ke Surabaya, jani meli tiket pidan ngelekas. Jaman pidan to duag-duag sanak leluhuré pidan jani, jani, jani mara belog-belog kéwala panak tiangé duag-duag jani. Wah, bangka-bangka duagné. Duag ngemaling pulsa. Duag nyemak pipis bepasti to. Orin masuk nengeng. Tatap muka to, pelajaran tatap muka panak tiangé buling duang tiban tatap muka. Asal orin melajah dengeng matané. Tatap muka to. Kurenan suba bisnis online jani boja ngenyetang idupé jani boh aget-aget dini ada calonarang misi bondres, iraga berpikir kuang sing misi bondres. Misi bondres bisa nak lén hal buung kalau meliang panaké susu. Mén sing ada meliang panaké susu, kangguang iraga susu méméné sesot. Jaman jani kéweh, ida dané sareng sami kéweh saja, kéweh stres otak. Nggih, Gung, nggih. Oh, to santai to nyidang masaut santai berarti. Iraga bo nyidang kenyem-kenyem kan jeg bo happy to. Nah, jaman jani nak kéweh ngenyetang guminé, bobil ngajak nyamai tompel, poy jelema stres bangka. Di pada di balian di tompel. Iraga dadi mangku kupah kapah. Nak ngodalin sing ada. Memang tompel dadi balian to pasien sing ada to. Onyo Covid asal mau memeriksa Covid, asal bo Covid harus isolasi. Kayang kabel Covid onyo isolasi. Dilakoné bel. Eh, bel. Wih, misi matras tongos karate. Idang salto liak dini. Ada liak sparring partner nyana. Jawin dua kenceng. Eh? Ayo, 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 ayo. Luwung sang gendingané. ngujang ngalih gedang. Mati. Mic, mic 6, mic 6, mic 6 meninggal, mic 6 meninggal. Keluarga mic 6 silakan diambil di panggung. Sing kéto sing carané ngaé mic pang idup. Langit, bisakah kau turunkan mic hari ini? Ah, né idup. Eh, matai, matai, mula matai. Né bo pang tawang, Ji. Yén bo di Gianyar ada Calonarang, tidak pernah sepi dengan penonton. Inilah penikmat seni yang sesungguhnya. Pang kuda ci bo ngayah dini, makanya né gumi luar biasa, hebat, penabuh luar biasa. Oh, né sekaa gong dija ci ngalih pang tukang gong di gong yo. Di gong kan. Tuh. Di tengah mukir gongé coy, kadén Cén gong mukir. Tuh. Kayu tuh. Bener, payas né bojog. Yang payasan bojog bomo tuh. Adah, lu mesti ngerti yang ngomong ini, yo. Nyén nyender dini né. Luah! Bu timbal nu darang, ya. Pa, ya kéto Bapak pedih adan yo. Makal dini nak kéné adan manyama angkel luar biasa, tepuk tangan untuk kita semua. Tapi tetep iraga adan Calonarang, mari kita jaga né madan tetep protokol kesehatan, jaga yang namanya keamanan demi kelancaran sebuah pertunjukan seni. Karena pertunjukan seni bukanlah sepak bola. Adi kéto. Ya dini raga nganggon rasa, angkala dalam setiap madan pertunjukan seni nganggo rasa. Ya nganggo rasa sing masak tadi né. Iya. Apa tawang ci seni? Cén ané madan seni? Apa madan seni? Seni, seni terdiri dari dua kata. Alih di ilmu Romawi ada disebut 3R. 3R. R pertama reduction. Hush. R kedua redukhu. Redukhu. Ané R ketiga ada remason. Redukson to apa? Nah, to bocah sing nawang. Yén remason tawang aja. Engkén? Anggon nguap bungut sih. Cing. Makala kéné luar biasa alit-alit makal dini yén bo cing ngigel ke gumi Parahyangan. Oh, Parahyangan lah gumi yang luar biasa dibangun oleh beliau Sugra titiang Resi Markandeya membangun berbagai macam pura-pura. Inilah tempat dewata yang sesungguhnya. Di Payangan. Yé, panggal adan gumi Parahyangan, dadi Payangan. Makal dini gumi-gumi hebat. Dén ci nepung gumi sing dén majujuk. Apa? Melinggih. Dén ci nepung gumi yang satu desa to dadi Pura Dalem. Apa? Semau. Ah, jadi ini liwat nyebrang tukad, énggal ba sampai. Iya. Ked. Kalau kamu lewat di Ked, cepet ketahuan. Tadi gitu. Ketaro. Oh, dua, ya, dua. Nah, wang ci berarti gumi-gumi dini. Awang. Nah, kalau dini gumi ada ci keluar, bin ci kanginan. Apa? Kluso. Bisa aja. Yén kemo ke kacing kena. Apa? Kliki. Klingking. Kau cuma maksudnya yang bawah aja dan gumi cai. Klingking, udah klingking. Makal dini né Banjar Melinggih ada. Melinggih. Banjar Soro ada bagus gak ada? Apa tuh? Griya. Punya griya. Go Banjar Timpal Bukit ada. Apa? Giri Kusumo. Oh, Banjar gini ada, Mas, ya? Apa? Banjar apa kalian? Iya, Banjar Uling Kauh ada. Apa? Badung. Bisa aja. Banjar Payangan Desa. Banjar PLN tuh Banjar apa? Ujian. Ini di Bengkol tuh Banjar PLN. Ngusul masih. Lén becenik merkak deh. Mana ngidem kedék dong, ngidem kedék. Kedék belum meninggal lah sipit melengah sini. Banjar apa ada nih? Hah? Tiba Kauh. Tiba Kauh. Tiba Kauh. Tepo, ngene tepo. Apa tiba? Oh. Maneco. Peneco. Hah? Peneco. Peneco. Padahal dini hebat. Suksma, Pak, sampun nonton niki. Tolong jaga alit-alit niki, nggih. Hébat dija cing alit nak bagus kéto sucinan. Cén sucinan to? Ragané? Peruk. Iya. Nak lingsir. Ragané milu. Nak lingsir disiplin. Nggih. Pemudang bin maelem. Contoh yang baik untuk pemuda yang lain. Dia macam-macam ngiring ngaji awal. Nggih. Ngaji. Gung Aji, ampura. Ampura niki tiang ten uning. Nggih, ampura Gung Aji nggih. Ih, ternyata untuné patuh ya. Langah-langah. Nah, ida nak nyantos mula kang ngantos ada ulung-ulungan gigin dia. Udah ci macam-macam. Tapi yang ngomongang Calonarang tuh bulu. Yé, Calonarang lah. Yén apa ci ngomong Calonarang nunggu ci ngomongan minuman. Yén apa Calonarang ja liak, mau liak. Itu no wanén ada di Limo Gianyar ada di nono liak gitu. Iskowati kudang liak magantung no. Ini liak. Lah, apa ben saut, ben saut, eh? Reci emosi, gitu sih carane. Iya. Lu ntar aja ngomongnya, bro. Gua dulu. Nah, mabok gitu kayak lu ntar aja ngomongnya. Ini gua belum bayar arak. Makanya Cina dini na Calonarang kéné apik da tinggal ci, kéto nang ngaé dekorasi di pura, kéto ngaé dekorasi. Bayangkan, inilah yang namanya seni yang luar biasa. Penyor tinggal ci, melah-melah penyor teka karena cer jumah ci cer bikukung. Dini melah, coy. Kan melah tiang tuh. Bener, tiangé mapayas ban luung. Né tinggal dija cing alih panggung kéné pang penabuh meteno raga sing. Wih, raga kan bagian daripada pergina yang sah. Sah, inget. Damuh Ida Betara. Tadi damuh nih. Terus kena damuh. Makanya kéné hébat, oh, tinggal ci. Oh, nak mokoh liu. Apa? Nut. Nut. Cang membayangkan né muani jak né luh melinggih betén sing metatak sandal. Binyep kat jumah, binyep kat jumah bisa makesiab. Nggih. Kembang dong. Moro, oh, kok gini dia ya? Gitu. Ci jak magenep kayangané lo bakat pikir. Iya, yang cang nggak inget asal ada nak kéné mabalik nak liu ada nak di sinuman becelana. Oh, gitu? Dajan umah aja buktiné jero mangku sing macelana udah. Masa? Au, jero mangku gejor kan nih. Wih, sajan. Wah, setiap ngayah pun sing macelana, ngap. Patuh aja mangku lo di rumah cangé. Engkén. Gitu masih setiap manjus, sing macelana. Kamu cicing cina ya? Bila mana sih dia macelana? Ini nak di ngayah nih sing macelana makaman ke besik. Ganen pada jan umah cepas nak ngoto nak ngulem ngemangku weh. Jadi melinggih dur pelangkan negak kéné. Ngayap jadi. Cet, gitu, negak dur pelangkan, sret, gitu. Besut negak pelangkan ngayap. Oh, muaditya siapa? Mesti gitu. Siapa, Pel? Rawan. Pecang bukan siapa, Pel? Siapa, Pel? Oh, siap, bangsa siap. Iki siap putih mangku. Sing, sing, siap, siap. Oh, siap, siap. Ben baca. Iki siap selama. Sing, sing. Siap ternyata di betén pelangkané siap. Tol. Tol. Berarti blimi kadéna ten. Oh. Bes jo mangku ci melinggih. Men iya. Di tabané melinggih tuh. Di tabané nggih maksud ci? Do tabané koné melinggih. Pelangkan tuh ada taban. Utuh bes jo yén mangku cang jumah nak biasa. Apa? Betén negak. Oh, betén. Betén negak, dua negak ulung tuh. Betén negak.